Тахана март беттан 20-гӀа де ду, Ӏуьйре. ХӀара трактор вайна ма-гарра лаьтташ ю-кх. Сийсара тхо Ӏадойшалла тӀехь дика шийла хилла кхузахь. ХӀинца хӀара хьаллатахь, хьаллатина. КӀиричу некъ дӀаболабан дагахь ду-кх. Дала мукъалахь. Султанций, Исхьажий, иштта цхьана шина дийнахь бала болх бу, лахахь бисина и чекхбоккхур бу. ХӀара трактор Дала мукъалахь тахана цига дӀаяхийта дагахь ду-кх тхайна, дӀайолийта дагахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана март беттан 20-гӀа де ду, Ӏуьйре. Хьаладаьхкина меттига тхан трактор хьаллатина, болх дӀаболабан гӀерташ дохкуш ду тхо. Султани Исхьажи лаха а вахана. ХӀинца хӀара со тӀехь лаьтташ верг вай эккхара кей дӀабигина некъ бу, кей чу. ХӀинца тахана йо Ӏаьно ца хилча кепара шийла ю кхузахь делахь, алхьамдулиллахӀ. Цхьа а шен хьозам ца беш тхуна трактор дика хьаллета. ХӀинца Делан цӀарца, Дала мукъалахь, келлачу Ӏалашонна тӀе дӀагӀорта дагахь ду-кх тхо тахана, дӀадуьйладала дагахь. И керла Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, ТӀери чохь йолу Никар. Иштта Никар некъ баьккхина, юха цигахула тӀех а девлла, МоцӀарх тӀерла дӀакхача дезаш ду-кх некъ боккхуш. Дала мукъалахь, Дала аьтто а бина, Делан пурбанца дика некъ боккхуш декъадовр ду-кх кхуш. Дала тӀаьхье беркате йойла гӀуллакх. ХӀинца хӀара со тӀехь лаьттарг юкъара лам бу. ХӀинца йоккхо кей чуй, эккхий векъа кхузахь. ХӀара некъ иштта дӀа кей чу бигина бу оха. Иштта дӀа хьалхалера Салаза некъ хилла. ХӀинца дӀо хьехалге лам болчара хьан юрт лаьттинчуьнгара хьадогӀуш ду хӀара дукъ, юкъара дукъ олуш. ТӀаккха хӀара иштта дукъ тӀехула дӀа хӀара Салаза некъ хилла-кх хьехалгара дӀа. Иштта цхьана агӀо эккха, вукху агӀо кей чу, дегӀа ваьлча цхьана агӀо ГаланчӀожа, вукху агӀо ТӀери чу, иштта йиш йолуш. Дала мукъалахь, хӀинца кху тӀера, кху дукъ тӀехула иштта дӀа Никар некъ дӀаболабан дохку вай. Исторический момент ю-кх хӀара. АлхьамдулиллахӀ. Трактор дӀайолаелла-кх хӀинца болх бан Никар боккхуш болчу некъа тӀехь. Цхьана-шина дийнахь важа экскаватор, бульдозер хьала а яьлла, кхуза дӀахӀуттур ю болх бан кху агӀо. Тахана, кхана Дала мукъалахь йоккху хӀинца цхьаммо дийр ду кхузахь. ХӀара иштта дӀайоьдург ю хӀара. Хьалхалера Салаза тача. ХӀинца аса вукху некъера кху хьаверза шена метта еш волу-кх. Никар буьгуш болчу некъа тӀехь дуьххьарлера гӀулчаш ю кхуьш. Хенан хӀоттам вайна ма-гарра бу. Делахь хӀумма дац, шадерг Делера ду, алхьамдулиллахӀ. Хенан хӀоттам Далла ма-лиъ талур бу. Кхузахь коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, дӀо чекхваллалц дӀа а вахана, маршрут вайна йовзуш хилар ду. Мел дохкелахь, хӀуъа делахь, тиллур воцу болх, оцу маршрут тӀера гал ца волуш, дика безаш хьуна некъ дӀабигалур болуш. Иза сурт ду-кх кхузахь, Дала мукъалахь. Март беттан 20-гӀа де ду. Дай догӀуш вон а ду. Ӏадиллина ду дика. ХӀара трактор Иричу некъ баккха, Ӏуьйранна дӀайолаелла. Ткъа 300 метр хиллал сий а яьлла. Йоьлла шу, алхьамдулиллахӀ. Тахана март беттан 13-гӀа де ду. Я меттиг ер дукъ тӀехь ду тхо. Кхуза я некъа тӀе лайнаш диттина. Селхана сварка яхьаш хьалаеанера Халикс. Де а ца ялелла. Ма дика ду. ХӀара кхузахь йиттина гӀаш. Виънера Султанний, Адланний. ХӀинца тахана кхуза тӀе а даьхкина. Султанара ахьа биссина. Трактор, техника йолуш. Ахьа биссина аьлча, Нива царна техника йолуш дӀабахийтина олу. Кхеш ю хӀинца. ХӀара йо яккха, хьалаяккха чуьра. Кхуза тӀе даьхкина. Иштта хьал ду кхузахь. ХӀинца Халикс юкъа возе кечлуш ду-кх тхо. Йоккха хан тера царна. Дела, лаьцна жо да. ХӀара трактор шена Дала белла ницкъ никар йолчу агӀор дӀагӀерташ ю-кх. ТӀолар чкъор латта долуш ду. И дӀадаьккхича бохалахь вуно дика аша а ю. Дала мукъалахь, вуно чӀогӀа дика некъ хир бу кхузахь. Подсыпка а езар яц. ТӀара санна Ӏаьржа аса ю-кх цо хӀинца хьатосуш цу бухалара. Тахана март беттан 15-гӀа де ду. Ӏуьйре хьа а даьхкина, иштта тхан техника хьалалатина, болх дӀаболийна дохкуш ду тхо. АлхьамдулиллахӀ, йоккха кӀирнах, иштта цхьа кӀира иттех де а хир ду яра, иштта цхьа кхоьлина, иштта тӀейогӀуш яра кхузахь. Тахана, алхьамдулиллахӀ, малх а хьаьжжа, хаза хенан хӀоттам табелла дӀахӀоьттина кхузахь. Тахана гар а гӀолехь ду, самукъане а ду. Иштта трактора вайн ма-гарра, никар йолчу агӀор дӀагӀерташ ю. ХӀинца цхьа 20 метр меттиг хир ю кхузахь тхо дедолла дезарг, цхьа мелла чолхе йолуш. Цул дедойш йолу, 100, 200, 200 метр хилла йолу меттиг. Иштта атта дӀадаха дезаш, иштта дӀадахалур долуш дика меттиг ю кхузахь. ТӀейижина, тӀейижина а йолуш, шуьйра некъа кхача а болуш. Март беттан 16-гӀа де ду. Иштта тӀаьхьа боху бу кхуза дӀабоьдуш. Иричу некъ боккхуш. До шолгӀа трактор. Дера хьаяьлла хьайиъна иза кхузахь ю. Дала мукъалахь, хӀинца кхиийр ю. Иштта, басах дегӀа до, хьагуш болу бердан аьтту агӀор дӀадаха деза. Иза хьажийра Шанту. Я меттиг шин со лаьтташ хуьлу, со тӀехь лаьтташ верг хьалха некъа кхача, кху тӀехула дӀа а яьккхина, иштта ас тракторна дуьхьал. Иштта и дӀога дӀа а йигина, и дӀога перешейки. Цигара хьан дуьхьал ваийта доккху тхо, иза хьан шина некъ боккхуш ю кхунна. Дала мукъалахь. Султани Ахьмади, оха яьккхинчу пионерки тӀехь болх беш, хӀара шор еш, кхунах некъ беш волуш ву. Иза меттигехь 11 метр шуьйра шор бе аьллера аса кхингера. Вуьй стандартан дӀабигчу 8 метр бу тхоьра. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза некъ хуьлуш болу кхунах. Диъ долуш долу. Иштта дӀабоьдуш болх бу кхузахь. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика гӀуллакх ду тахана. Хьалха дӀавоьдуш волу Исхьаж тӀаьхьа вогӀуш волу кхин мо. ГаланчӀожа шу гуш болу некъ хьагуш. Йо, дехьа Аьрдин-Корта, Ялхара чу гуш некъ бу, Вийлах ю. Иштта дуьххьара гуш. Бизар-Корта бу. ХӀара бензин дӀанисдеш йолуш шу йоьдуш. ХӀара бульдозер ю-кх, дикаручу агӀор некъ лоцуш. Йо, дехьа аьтту агӀор хьуьнхахула хьагуш берг Кхайба-Корта бу. Меттигахь жимма цхьа 30 метр, 40 метр дехьа трактор аьтту агӀор дӀаерза езар ю. Иза кхуш хьалаьлахь, хӀара йоккхачу дуьхьал хьалаьккха гӀерташ ву-кх тхойшиъ. Лакхара ахьанех болх бан атта хуьлу дела. Хьала гӀерташ ма ю хӀара. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Хьалаелира трактор кху дуьхьа. ХӀара хьалха цхьа некъе хьажа ваха чолхе хир ю баьхна киртиг ю-кх. Иза иштта аьтту агӀор дӀавижинчул тӀаьхьа тӀе болуш меттиг ю хӀара. Ирхо ю чӀогӀа.